penya kumamvetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzungwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene yakoti yakuchibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chirukuko chuyenda panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwela nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka bwaji ndakata nzile diyo kukuliyani kulinji ndikudalira ino kulinji. Moni kwa nonse amene mukumvera komanso kuonera program yathu ya kulinji lero lolemba pa 23 March 2026. Dzina langa ndine Vayana Chunga ndipo lero ndi sikunso la chuti. Koma ngakhale kuli chuti anthu akupumula ife tikugwira ntchito chifukwa Malawi you deserve to know what's going on. Ine ngofunika kuti mudziwe ndithu kuti kunjaku kuchitika chiyani. Ndiye tikamati kulinji Malawi kunjaku tikuchitika zinthu. Ndiye sindili ndekha mstudio muno ndili ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kani wadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino, tinasowana ndithu koma ya nyamata timakuonerani mayesesa kuonesesa kuti Malawi mukuwalondolezera nkhanizi kuti azizisata ndipo alipo anthu ochuluka. Ndimati ndikamayenda mapezeka zonena kuti anthu mamawayi mapena pake even outside a car anthu ayimisakali moto patika gulu. Ndiye sikunani mathamanga mama kuona anthu akumvesera kulinji awananga Chafulumira kuyankhula ndati I wish you guys knew kuti kunjaku anthu amakusatirani motani. Program yathu ya lero tukamba za office ya Director of Public Prosecution. Office imeneyi ndi office imodzi imene imasogolera nkhani zozenga milandu m'malo mwa boma, ndipo mu office imenemo mwakhala zikuchitika ziwiri zitatu zimene zapasa anthu nkhawa komanso mafunso osiyanasiyana amene tifuna tikambirane msiku la lero. Pakatipa panali kulengezedwa kuonena kuti office yathetsa milandu ikuluikulu ya asogolerena amene sopano ali mboma. Ndiye milandu imeneyi ndi mlandu ngati wa amene ali MP komanso nduna yachiwiri ku nkhani ya zachitetezo mdziko muno Norman Chisale, komanso ena amene mlandu wawo wathetsedwa ndi ena ndikumbutsa Jean Matanga komanso Joseph Mwanamveka ndazinzawo ndikakulu ndithu. Ndiye funso nkumati kuti anthuwa milanduyi ikutha chifukwa chaonena kuti ali mboma kapena anthuwa ankalakwiridwa kuti mwina boma imene lachokali ndi imene linkakhala ngati limakoka milanduyi ncholenga chonena kuti enawo amve kuwawa. Kodi chilungamo chenicheni nchotani ngatani kuti office imeneyi isamagwiritsidwe ntchito ndi anthu andale, especially when they're in power? Mafunso ake ngochuluka koma poyamba Wanangwa Chafulumira tangotifotokozera the background to this story. Nkhani yake ndiyotero kuti mkulu amene amayang'anira za malamulo za milandu kuboma pa Chingereza amati Director of Public Prosecutions kapena DPP mwachidule ali ndi mphamvu zimene amatha kuyambitsa kapena kuthetsa mlandu. Ndikukumbuka ndithu kuti nkhani zothetsa mlandu amazitenga mu malamulo a dziko lino amene ili gawo 99 ya malamulo. Malamulo amene amamulola ndithu kuti akaona ngati kuli koyenera akhoza kuthetsa mlandu, andi akauthetsa pasanapite masiku okwana 10 amayenera kupita ku parliament ku committee zayang'ana za malamulo ku parliament, Legal Affairs Committee, kuti akalongosole kuti ndi chifukwa chani waganiza kuti mlandu umene usapitirire. Andi Legal Affairs Committee kakhudira ndeti mlandu umene umakhala kuti wathera pompo, komano pamakhalabe mwayi woti wina aliyense amene akuona kuti nkofunikira kuyambiranso mlandu pasanathe miyezi 6 akhoza kupanga choncho.
komabe nthawi kawiri zimenezi zikuoneka ngati kuti sizimachitika. Ndiye kubwera nthawi ngati ino ataonapo ndithu kuti pali milandu ingapo ikuluikulu imene yathesedwa pakatipa. Milandu imene ina ndiyokhudza ndithu mwina Katangali kumene. Ndikhozo yambira chambuyo pang'ono pali mlandu wa ngati tikukumbuka tonse wa Bakili Muluzi wa 1.7 billion umene unathesedwa. Komanso pali mlandu wa umene unathesedwa nthawi ya boma la Chakwera. Komanso pali mlandu wa Kasimu Chilumpha umene unali ukhudza treason umene unathesedwanso nthawi ya Chakwera, ndipo ndikukumbuka kuti Chilumpha utangothesedwa analisumira boma kuti liyalipire chifukwa chongomangidwa wopanda mlandu. Komanso pali mlandu wa Mapeto David Whitehead and Sons plus maofisala awiri aku MRA. Mlandu umene unalinso okhudza Katangali koma ndalama zake zimatchulidwa zinali zokwana 16.5 billion umene wonso unathetsedwa. Kubwera pakati pataonanso mlandu wa Jean Mathanga ndi anthu angapo umene anali kugwira ntchito ku Eskom. Mlandu umene umakhudza za procurement umene ndalama zake zimatchulidwa zinali zokwana 4.6 billion. Panali mlanduso wa umene anduna zachuma panopa Joseph Mwanamveka, Adalitso Kabambe, ndi Amathangaso amene panopa abwerera ku Reserve Bank amazengedwa ndi anthu ena okhudza ku Reserve Bank umene wonso wathetsedwa. Komanso tikuona kuti pano tikuphatikizapo mlandu umene wa Norman Chisale umene ukhudza 5 billion umene amazenga kuti sakwanitsa kulongosola kuti chuma chochuluka chimene anachipeza bwanji muzaka zokwana 5 pamene boma la DPP linali mboma kuchokera 2014 kufika 2019 umenewo wathesedwanso. Komanso pali mlandu wa Arenek Mademba umene unalinso okhudza za Katangali umenenso wathesedwa mwezi omwe uno. Mademba anali wamkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau. Yes. So nkhani zake ndi zimenezo ndithu, ndiye amene athandize kusanthula nkhanizi palinso Frank Namangale koma sindikudziwa ngati atakhale nawo amene andochokera ku amene wabwera Ministry of Justice. Tithokoze kwambiri kuti akuboma alipo maka ku Ministry of Justice kuti atithandize kumvesesa zokhuzana ndi udindo umenewu komanso development imeneyi yakuthesedwa kwa nkhani zimenezi. Palinso governance analyst Benedicto Kondowe, ndipo pamaliza tili ndi Michael Kayasa. Koma tiyambe ndi Frank Namangale. Choyamba tikuthokozeni kuti muli nafe mauno mwadzuka bwanji. Ndadzuka bwino wayana mwadzuka bwanji. Tadzuka bwino. Choyamba tifunse nkhani inachokera ku office wanu. Tamva ndithu malipoti, media houses have covered this story kuti you have discontinued high profile cases mangata amenewa. Kodi tangu tiunikirani kuti kuganiza kwa office ya DPP kunali kotani pa nkhani imeneyi? Zongo mbiri wayana mwafroza mwaveka bwino ndithu, koma chimene ndinganene ndicho kuti DPP akamakhala kuti yofuna kuthetsa mlandu amakhala ataunikira maumboni amene ali pa nkhaniyo, ndipo kutengera ndi maumboni amene amaona kuti kodi maumboni awawa nkhanizi kuti zibwere ku khoti, mlandu wathu ukamveka, mlandu wathu tikauwina. Ndipo akakhala kuti alingalira zonsezi ndikuona amene lamulo lilili komanso maumboni awo amene alili amabwera ndi chiganizo chokuti nkhani iyi ithesedwe. Ndipo mundimvesese kuti lingaliro limene lili limabwera ataunikira malamulo onse amene alili komanso maumboni onse amene ali nawo, ndi pamene amabwera ndi ganizo limeneli lokuti nkhani iyi sibwino kuti pitirire cheni tithetse. Ndipo mmene wafotofotokozera wanangu wafotoza momveka bwino kuti akapanga zimene zizi akapanga chiganizo zimene chichi amayenera kuti apite ku Parliament committee ya Legal Affairs Committee kukafotokoza zifukwa zimene nkhani izi azithetsera. Ndimafuna pamenepo kunena kuti kodi ndekuti mukuthandauza kuti kumbuyo konseku nkhani ankayikakamira office yomweyo ya DPP pa zifukwa zimene panopo DPP wasopano akuona kuti nzosakwanira.
koma kalero akayuni ndi anzawo amene akhalanso mu office imene ya director of public prosecution ndiye kuti amangokakamira kumaukankha mlandu koma panalibe umboni okwanira kuyankhula kwanu nkotero? singayankhule motero, koma choti mungadziwe ndichokuti inde nkhawa zingathokhalapo kwa anthu ena munabweresapo munangati zifukwa za ndale kuti kapena poti chifukwa muna mwake boma ili linachoka pabwera boma ili. Izo ni nkhawa zoti zimakhalapo ndithu kwa Malawi, ndipo sikuti tinganene kuti fanyani ogeza motero, koma mmene uneneneyo ndimo kuti chigezo chonse choti nkhani itesedwe chimapangidwa malamulo onse atondidwa bwinobwino komanso maumboni onse anali nawo atawunikira. Akaona zoti nkhani isitipindulira ndape chigezo chimene chimabwera choti nkhani itesedwe osatengera pazifukwa za ndale kapena osatengera kuti munthu ndi ndani. Chabwino, ndiye tikambe nkhani ya checks and balances, sindikudziwa kuti pali ndondomeko zotani mwanena kuti amapita ukapereka ripoti ku Legal Affairs Committee ku nyumba ya malamulo, koma internally palibe njira ina iliyonse yoonetsetsa kuti maudindo amenewa asamakhale abused by those in power. Chifukwa kufotokoza kwanuko mmene ndikumvesa kukhala ngati kuti sopano all of a sudden ma lawyers amene alipo panopo mu office imeneyi ya Director of Public Prosecution akuona kuti mlandu utu amangokoka koma there is no proper evidence. Koma kalero panalinso anthu ama PhD awo in law amene samaona kunena kuti yayi we need to persecute it. Pali ndondomeko yotani kuonetsetsa kuti office imene isamakhale abused mu njira ina iliyonse, kuti checks and balances imene ilipo provision ndiyo kai basi ya ukuku ku parliament, kapena paliso njira ina imene tingathe kutetezeka ngati Amalawi mu office imeneyi? Njira yayikulu imene ilipo apa ndikuona ngati ikusamira kumbali la lamulo, kuti kodi lamulo likuti chani, kuti kodi a DPP ayini mphamvu zotani, ndipo mudziwe kuti mphamvu zimene zikukhuza a DPP imapatsa ndi constitution ya Republic of Malawi. Ndipo iwo akamagwira ntchito chimene amaonetsetsa ndicho kuti agwire molingana ndi imene lamulo likunenera. Ngati napasa lamulo loti mungatothetsa nkhani nteneri yonse, kodi nkhani imene ili pamaso pa ine iyiyi ndingathe kuyithetsa, kodi nkhani imene iyi maumboni ake ndi otani, ndokwanira kapena ndofoka. Ndiye chiganizo chawo chimabwera, koma kumene amatsamira kwambiri ndi kulamulo kuti kodi lamulo likuti bwanji, kodi mphamvu zimenezi ali nazo. Koma ndipo ngatibe mphamvu zimenezi ali nazo ayenera atazigwiritse ntchito moyenerera osati mozipanga abuse. Ndipo ndikukhulupirira kuti DPP wina aliyense pogwiritsa ntchito mphamvu zimenezi amagwiritsa akudziwa kuti kodi lamulo likuti chani, kodi ndikapanga discontinue case chimene ndikuyenera ndipange bwanji, ena apite ku parliament akapereke zifukwa zake. Ndiye munasoza kuti parliament ndiyoti imayimira anthu, imayimira Malawi. Mukomiti imeneyi mmakhala mamembala osiyana ochoka zipani zosiyana-siyana. Ndiye Legal Affairs Committee imeneyi ili ndi ntchitonso yoti ina kuti ichitepo ikamva zoti zifukwa zake zimene zathetsedwa mulandu ndi izi zili kwa iwo kutinso aonekere bwinobwino, ngati palakwika anene. Iwowo amakhala akuyimirira Malawi, dziko lonse la Malawi. Ndiye mwina ndisanapereke mwayi kwa wena kuti ayankhulepo pa nkhani imeneyi, ena nkumapanga chidwi kuti kuli nkhani zosiyanasiyana zimene ndikukhulupirira kuti office ya DPP they're involved in. Why basi nkhani zake za akuluakulu okhawa, Jisale, Amatemba, high profile names, and this so ena onena kuti ali connected to the powers that be as of today? Kodi munduza kuti DPP wa basi ndikati DPP ndo thandauza Director of Public Prosecution akungo yangana on these high profile cases, kapena so pali nkhani zosiyanasiyana za Malawi zimene zikufuna kuunikidwa kuti kodi panayenda chilungamo kapena ndondomeko yake sina satidwe, ndipo amenewo mlandu yawo onso na onso monga mlandu wa Chisale yanena kuti imisidwe? Nkhani izi zilipo zambiri zimene DPP amatha kuziyambisa komanso mwina kuthetsa.
koma mwina chifukwa cha ena mwina ndi ma public figures anthu andale zimamvekera patali kumwe chili chachitika ndiro aliyense amva koma mwina amadakhala ndi chili mwina kumatifunsa kumbali ya nkhani zina zoti mamake anthu kuti alibenso mayina kunja kuno nkhani zimene amathesa ndi zambirimbiri zimakhalapo koma zinazi zimathesa choti cha mayina anthu choti ndandale komanso anthu odziwika mdziko muno. Chabwino mukhale pomwepo ndipite kwa Michael Kayatsa. Michael Kayatsa mwadzuka bwanji? Ine bwino kaino mwadzuka bwanji kumene wayana? Inenso ndadzuka bwino. Nkhani ndi imeneyo ndemanga yanu ndiyotani? Mukudabwa kapena simukudabwa? Ife sitikudabwa kwenikweni. Ndimafuna ndiyambe ndikufotokoza kuna kuti boma ilita nkubwera kumene asadayambe kusankha anthu maudindo bungwe lathu la National Anti-Corruption Alliance tinapempha mtsogoleri kuti asasankhe maudindo anthu amene ali ndi milandu ku court koma tinaona kuna kuti dando lathu kapena pempho lathu sitinamveke. President adapitirira kusankha anthu maudindo kuphatikizapo ngakhale mukabineti anthu amene anali kapena ali ndi milandu ku court. Ndikukumbukira pamenepo musanapitirize ndikukumbukiradi ndithu munkanena kuti ayi munthalika musasankhe anthu amene ali ndi milandu kale. Wena ndi ankayankha nkunena kuti iyayi koma nanga si ndiwe mfulu mpaka lotapezedwa olakwa in a competent court of law. Izimanenda ndiwa chonchoti chimene ndikafuna kunena nchonena kuti apapaseti kudabwa kwambiri chifukwa ndamene tinanena zimenezo anthu makamaka achipani cholamula amaona ngatipo kuti sakugwedezeka yayi panova kuti milandu yonse amini milandu ina yatsitsidwa kwa ife si chodandaula amene si chodabwisa yayi zikukhala ngati ino zimene timaopa kuti zichitika. I think anthu amadziwa kuna kuti awa milandu yawo diteta after all DPP amasankhidwa ndi president. Ndimangufuna ndingayamba choncho komano ndizodandaulitsa kwambiri makamaka ku nkhondo yolimbana ndi akalangale. Inde tikumvetsa kunena kuti DPP ali ndi mphamvu zimene anapatsidwa ndi malamulo kuti angathe kutesa milandu. Mukangana gawo 99 paragraph 2C ikupereka mphamvu zimenezo. So siti kudabwa kwenikweni mphamvu zimenezo ali nazo izitsana nazo tikulemekeza kuti ane mphamvu zimenezo komano nkhola yathu ndiyonena kuti kodi izizi zikhala ndi impact yotani ku nkhondo yolimbana ndi katangale chifukwa timayembekeza kuti ngati pali milandu ngati munthu ali ndi milandu kayokhudza ndi katangale milandu imene ipita ku khoti ndipo ikaweruzidwa ngati atapezeka osalakwa akauzidwa kuti ndi osalakwa koma katapezeka zikolakwa apatsidwa chilango ndi mmene malamulo amaneneka komano kungothetsa milandu isanathe ku khoti zili ndi impact makamaka pa nkhondo yolimbana ndi katangale. Impact yoyamba ndina kuti zimachotsa chikhulupiriro already kwathuno Malawi anthu amba timaganiza kuti nkhondo ya katangale imakhala imalipa target small fish anthu opanda mayina amene anthu amayina anthu amene ali politically connected amakhala kuti they have been left off the hook. Zimene zotandaulitsa kwambiri ndiye zimene zikuchitikazi zikhala ngati zitsimikizira zimene anthu kunjako amaganiza kale kuti nkhondo iyi siya anamadya bwino yayi siya anthu akuluakulu andali ni nkhondo imene target yake ndi anthu amba ngati ife. Zimene zotandaulitsa kwambiri chifukwa ngati chikhulupiriro cha Malawi chichoka pa nkhondo imeneyi ngati chikhulupiriro cha Malawi chichoka pa ma institution koma Kayatsa akunena atu akuti panalibe umboni okwanira oti iwo ati akapita nawo ku khoti mlanduwo boma takapeza zona kuti aluza mwinaso kupereka ndalama zambiri nchifukwa apanga withdraw. Why didn't you take interest kuti mwina muumve the technical reasons zimene office imene yapereka than just kungopanga speculate kunena kuti andi mwina ndipazifuka za ndale. Number 1. Number 2 akuti pali checks and balance imene ilipo ya ku parliament legal affairs committee ya ku parliament imene
a DPP wa ayenera kuti akapereke report kodi anapereka kale report is it amene kuti akapereke report akaonekere kumeneko. Don't you think kumenewo ndi mwayi wina umene tili nawo ngati Amalawi kuzera mu komiti imeneyi kuti akafunse mafunso ndi kulondoloza za zimene office imene ya DPP ikunena pa milanduyi? Izo sandizoona malamulo akunena kuti DPP akuyenda kupita parliament kuti akafotokoze bwino. Pakali panopa sindikhulupirira apita ku parliament, which means kuti panopa Amalawi sakudziwa kuti kodi chifukwa chani mlandu umenewu wathetsedwa. Zimene nzodandaula kwambiri chifukwa chake ifeyo ngati National Anti-Corruption Alliance takhala chira advocate kuti malamulo mwina aunikiridwenso, chifukwa sizoona kuti DPP azithetsa milandu kena kono basi ndikukhala chinthawi 10 days imeneyo anthu kukhala in the dark osaziwa kuti chachitika ndi chani. Komanso zomati mlandu uthetsedwe kena akafotokoze zifukwa ndiona ngati pali vuto pamenepo. Mwina zinakakhala bwino adakambira mwina kufotokoza zifukwa zake ku parlamentiko asanathetse mlandu. Komanso kwafunanso ndithu pakhalenso mwina kusintha malamulo kuti Amalawi aziuzidwa. Inde ku parliament members of parliament amayimira Amalawi, koma pofunikanso ndithu kuti pazikhala public explanation kwa Amalawi kuti nchifukwa chani akuthetsa mlandu umenewo. Ndimafuna ndibwerere kufunda imene mafuna kunena yonena kuti yachikhulupiriro cha Malawi kuti ichepa ochizichepa ndi imene zinthu zikhaliramo. Chikhulupiriro chikachepa mwa institutions ngati office imene ya DPP ka ACB ka even makoti athu anthu asiya kumapanga report zotsatira zake. Nkhondo iyi sitiwina chifukwa nkhondo iyi kuti tiwine pakufunika public confidence ikhalepo anthu akhale chikhulupiriro ma institutions athu. Nchonga chakuti azitha kuziwa kuti nkhani iyi ndikapanga whistleblower ndikayiulula imene iyi munthu amangidwa akazikidwa mlandu uja ukafika mpaka kumapeto. Komano izizi zikapitiriza ntchito imene ndikuwuzana zoona kuti anthu asiya kumapanga malipoti chifukwa pakhaso any need yokumapangira ripoti pamene pali ma provisions ngadawo amene akupereka mphamvu kwa anthu otchuka anthu adzina kuti angathe kupezeka ndithu kuti azemba lamulo kudzera mphamvu zimene zaperekedwa kwa DPP. Chifukwa we are being watched. Maiko azipapansi akuona ziko lathu kuti likupanga bwanji mankhondo yolimba ndikatangale. Madonors, we are talking about madonors and amene amathandiza ndi ndalama, amene amathandiza ndi ndalama. Koma not only madonors, even my investors, they are watching what is happening in Malawi. Akuona zimene zikuchitika. And this is not giving chithunzi chabwino cha ifeyo ngati dziko pa nkhondo yolimba ndikatangale. Chabwino akayansa tipite kwa Benedicto Kondowe amene wanso nda governance good governance expert. Kondowe mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, inawo ayana mwadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino. Nkhani mwaimva ndi mmene tayambira moteromo inuyo kufotokoza kwanu kukhale kotani pamene tikukambirana nkhani imene yokhuzana ndi office ya Director of Public Prosecution kuchita discontinue makeses a anthu ena odziwika bwino komanso atsogoleri amenenso ali mboma komanso ali maudindo mboma limene la Democratic Progressive Party. Vayana zikomo kwambiri. Ndiyambe kunena kuti ndi nkhani imene yakhala ikudandaulitsa Malawi kwambiri chifukwa mukayang'ana ndime ya 99 2B and C ikupereka mphamvu kwa DPP makamaka B kutenga kapena kupitiriza milandu ya uvandu ma criminals amene ayambisidwa ndi office yawo kapena nthambi zina. Komanso C ikunenanso kuti ali ndi mphamvu zothetsa milandu imene iwowo akuyendesa kapena munthu wina kapena nthambi ina. Ndimafuna ndikhazikike kwambiri magawo amene akutchulidwa chifukwa chonena kuti funso limene munafunsa lija kuti kodi zimatheka bwanji kuti ena amene anali mu office yomweyo amaona kuti milandu imene inalipo inali yoyenerera, ena abwera ndikumanena kuti maumboni ndi ochepa. Ndimafuna tikumbusane kunena kuti panali nkhani imodzi imene inaperekanso chidwi kwambiri imene inali nkhani yokhuza malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Pamene nthawi imene imathesedwa Mayi Martha Chizuma adabwera poyera ndikunena kuti ifeyo mukuona kwathu titawunikira umboni
tidaona kuti umboni unali wokwanira chifukwa nkhani imene idayambitsidwa ndi SCB imene ndi authority ina, koma chifukwa choti DPP ali ndi mphamvu zothesa ngakhale nkhani zimene zikuyendesedwa ndi nthambi ina adathesabe. Ndimafuna context imeneyi ikhale nayo. Kodi context imeneyi ikuti pasa chani? Kwa ineyo ndikuona kuti si vuto kupereka mphamvu kwa DPP kuthesa milandu ngati ndondomeko zoyenerera zilipo. Ifeyo as National Advocacy Platform tinali ndi mwayi woyankhula ndi Legal Affairs Committee umene tinakapanga present mumene ndondomeko zimenezi zigwiritsidwa ntchito mayiko ena. Mwachisanzo mukapita ku America kapena ku Britain pali ndondomeko zokhazikika zimene office imeneyi ikamagwiritsa ntchito mphamvu zake imayenera yang'ane. Mbali imodzi ndi strength of evidence, komanso kuti kodi milandu yake ndiyotani. Mukapita ku Kenya aliso ndi nthambi yapadera imene amati office of the Inspectorate of Prosecution, independent imene imayang'ana mmene mphamvu zimenezi zimagwiritsidwa ntchito. Mukapita ku South Africa nakonso muona kuti pali ma guidelines onse amene office imeneyi imayenera iyang'ane isanapange chisankho chothesa milandu. So kunoko mukandifunsa vuto limene likumabwerapo ndilonena kuti mukayang'ana ndime ya 99 yangonena chabe kuti DPP akathesa mulandu 10 days isanathe akapereke zifukwa ku nyumba ya malamulo kuzera mu committee ya Legal Affairs Committee. Izizi zikuchitika mulandu utathesedwa kale. Komanso mukumbukira bwino lomwe kuti panali ulendo wina wake umene a Legal Affairs Committee adapereka recommendation kuti mulandu wina awuyambirenso, koma zimene zikuchoka ku Legal Affairs Committee ndi recommendation chabe ku office ya DPP, kutanthauza kuti DPP ali ndi mphamvu kusatira recommendation imene yachokera ku Legal Affairs Committee kapena ayi. So pakufunikadi ndithu kuti tikhale ndi ma safeguards osati kuchosa mphamvu zothesa milandu ayi, koma kuti tikhale ndi ma safeguards amene angathandizire kuti kathesedwe ka milandu ndikoyenerera. Chifukwa pakadali pano tinene mosaopa pali kugwiritsa ntchito mphamvu zimenezi mosayenerera. Osati mwina DPP amene tinaye panopo yekha, chifukwa nkhani imeneyi takhala tikuyenda naye kuyambira ma former Director of Public Prosecution. Ndi nkhani yosamwisa kwambiri makamaka pa nkhani yolimbana ndi katangale mdziko muno. So kwa inu mukuona kuti mwina office imene ya Director of Public Prosecution bwezi kumapita kukauza Legal Affairs Committee of Parliament before asanathesa milandu ifika as it stands today iwo amaka yankhula nawo a committee imene atathesa kaye within 10 days sichoncho? Yes, so there are two angles. Tikayang'ana mayiko ena amene ndatchulawo zitha kutheka kuti athesa mlandu akupereka ma reasons ku Legal Affairs Committee. Koma tiwunikirenso mphamvu za Legal Affairs Committee kuti kodi mphamvu zawo zingothera kumulangiza kunena kuti yayi koma ngakhale mwapereka zifukwa izizi bwanji mlandu uwu upitirebe. Chifukwa recommendation itha kutengedwa papena itha kusatengedwa. Ndeti yang'anenso kunena kuti kodi Legal Affairs Committee titha kuyipasa mphamvu yolamula kunena kuti mlandu umene uwu ngakhale munathesa mupite mukawuyambirenso. Ndi chinthu chimodzi chimene tikuyena tiyang'ane. Nkhani ina ndiyonena kuti kodi sizingatheke kuti ngati pati chiganizo chothesa mlandu Legal Affairs Committee kapena nthambi khala ngati amene pamenepo simukumveka Kondowe koma ndikukhulupirira kuti chisomokaso nyamata wathu pa makina akuthamangathamanga kuti tiyambeso kuwamva. Ndiye tikachoka kwa Kondowe plan inene kuti basi tipite kwa malipota zathu lero ndi Patrice Williams, Mphatso Mang'ombe komanso Netha Hara.
ndipemphe ngati mukundimva. Netha Hara mukundimva? Amene iso sakundimva. Ine Mang'ombe kumponera kuno ndikukuvani. Chabwino. Mphatso Mang'ombe kumponera wadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino kayanzatu ku Blantyre yako mwadzuka bwanji? Yayi tadzukanso bwino. Ukuyankhula ndi mphamvutu kuti yayi khanga lumene kozikuyenda ndithu. Tacheza ndi Amalawi pa nkhani imeneyi. Chabwino pano ndili ndi munthu mmodzi amene akufuna kuti ayikirende manga pa nkhani imeneyi. Chabwino mkulu, tatuzani dzina lanu komanso mwina mmakhalira kuti nkhani tamvera limodzi pano mufotokoza dzina lanu tiyambire. Ine ndi Alex Mbayo Junior ndikuyankhula kuchoka kuno kumponera ndimakhala kuno kumponera. Chabwino tamvera limodzi pano pa nkhani ndiyonena kuti Director of Public Prosecutions athetsa ndithu milandu yakuluakulu ena boma. Inuyo ngati nzika dzikono nkhani imene mwayilandira bwanji? Inero ndayilandira koma ndayilandira ndi chisoni kwambiri chifukwa dziko lathuli ndikungoonetseratu kuti anthufe tiri kuliona zimene zikuchitika ndi zinthu zoti zosayenerera ndizo zokhumudwitsa nditomvetsa chisoni. Ndipo yani uone kuti simunayilandire moyenerera? Ine sinayilandire moyenerera chifukwa chonena kuti zikuonetsa ngati kuti maofesi abomawa pena pake olomwina sitinakangowathetsa chifukwa choti ntchito yawo sakugwira moyenerera. Akukhala ngati kuti maofesiwa akugwiritsidwa ntchito kwambiri ndi anthu andale. Ife anthu akumudzi sakutipindulira kwenikweni moyenerera. Nkhani yayikulu imene mapulani zasesa kuchoka kwa ineyo ndinena kuti imene mwayilandirira mukuona kuti yakhozeka kapena sizikukhozeka? Ngati sizikukhozeka mukuona padipo pali pamvuto? Chachikulu nchonena kuti sizikukhozeka chifukwa chonena kuti chani mukaonetsetsa zinthuzi anthu amene ali kutundaku makamaka ngati abomawo akumagwiritsa ntchito maudindo awo ndimapanga manipuleti maofesi amene wawo sakugwira ntchito momasuka ngati imene mwathuthuthu. Maofesiwa sakugwira ntchito motani momasuka. Chabwino Rayana ndimene ndalankhulira ndi mkulu amene ndinampeza pano. Chabwino Mphatso Mang'ombe ukhale ndi siku lopambana lero, siku la chuti. Zikomo kwambiri. Zikomo. Wanangwa chafulumira. Mwina tisanapiteso kwa mtolankhani wina. Your quick comments about zimene akamba ma analyst komanso zimene anakamba anamangale ngakhalenso zimene wakamba Malawi wina uku kumponera mboma la Dowa. Tikaona tonsefe tikugwirizana pa chinthu chimodzi kuti mphamvu zilipo ndipo zimatsata malamulo. Lamulo lilipo limene linatchula kale kuti gawo 99 kapena section 99 pa Chingereza malamulo a dziko lino. Komano zikuoneka kuti tonse tikugwirizananso makamaka amene anatsindika kwambiri akondowe kuti vuto limene tili nalo ndi mmene malamulo alili. Tikuyenera tiyang'ane tikonze malamulo wachifukwa zikuoneketseratu kuti uyu DPP anapatsidwa mphamvu zochuluka kwambiri zimene sizikuyang'anidwa kuti ataganiza zoti agwiritse ntchito mphamvu zimolakwika. Palibe amene angamugunduze pamenepo kumkunyuza kuti mwina izinthu zasinthe chiganizo. Ifa mphamvu zonse inde ndizoona amene anafotokozana mangale kuti kuli parliament kumbaliko imene munthu pasanathe masiku 10 akauthetsa mlanduwo amayenera apite akanene kuti ndathetsa chifukwa cha izi ndi izi. Koma akondowe anatambasula bwino ngakhalenso akayatsa kuti tsono vuto ndakuti poyamba tiyang'ane kuti parliament tikunenayo imakhala kuti so kawiri chimavuta amene ali ndi mphamvu ndi amenenso ali mboma ku parliamentiko. Ndiye zimakhala ngati zangokhala ngati zongokwanitsa lamulo komano kuti mwina kuti makaphulako chilichonse sizinambe zaonekapo. Kachiwiri mene anafotokoza akondowe kuti sono munthu yamakanena zinthuzo zitachitika kale nawo kubwezeretsa zinthu kawiri ndikovuta kusiyana ndi kuti mwina akana mapita zisanachitike kuti ndikufuna ndipange izi. Ndichifukwa chake enanso amanena kuti chifukwa ngakhale Malawi Law Society
ndikukumbuka kuti mbuyo omwe anakadandaulaponso nkhani yomweyi andi anapereka ndithu maganizo awo. Maganizo awo anali kuti bwanji tikasinthe malamulo tione kuti kodi tithandizana motani. Andi chimodzi chimene amanena anthu ndi chakuti bwanji lamuloli tikangonjezerako kuti asanathese mulandu aziliuza mtundu wa Malawi kuti ndifuna ndithese mulanduwu pazifukwa zokwanira izi. Akondoyo anapereka ndithu chitsanzo chabwino chimene nayo ala amene ndi matchula za milandu mbuyo mudza cha mlandu wa Malemu Salosiyaimu umene unathesedwa. Mukhoza kuona kuti panali ndithu kukana pakati pa mbali ina koma zonsezo zinali mphamvu zaboma koma zikusemphana pa maganizo. Komano chifukwa choti wina ali ndi mphamvu ena sakanathanso kupitira. Pali nzinso zingapo mukumbukanso mbuyo mu nthawi ya Martha Chizuma omwewo ndakayuni mpaka panafika ndithu poti mpaka kusintha malamulo ena ndi ena nkhani za Inakwezi Nsuku. So ni nkhani Nsukwa ndizoti tikuyenera ndithu tiyang'ane kwambiri yagona pa mmene malamulo athu alili. Zikupangitsa kuti mwina pena ndi pena anthu ena aziona kuti munthu akhoza kuchita zinthu zimene zili zosakomera dziko komanso zili zosalondola mwina chifukwa chongofuna kukwanitsa maganizo a anthu ena. Chifukwa DPP amasankhidwa ndi a president amene mwina yeyo ndi amene akuona kuti pali kuthekera kuti akhoza kufuna kuti andisagalatsa anthu amene andisankha. Tifunse Anamangale kuchoka ku Ministry of Justice kuti kodi pali chikonzero china chilichonse ngati chofuna kusintha malamulo a ofesi imeneyi potengera madandaulo amene Amalawi komanso anthu anthambi zina akhala nawo kukhuzana ndi kagwiridwe ntchito ka ofesi imeneyi. Kumbali yosintha malamulo zimatengera ma stakeholders kuti kodi anthu akuti bwanji, kodi ngati mabungwe aona za ufulu anthu akuti bwanji, a law society akuti bwanji. Anthu atopereka maganizo osiyanasiyana zikasiteza kuti muna maketi sinthe lamulo. Ndiye imeneyi ndi ntchito yoti ili kwa wina aliyense kuti atengepo mbali, koma ngati mbali ya boma ngati mezi zitupanopa lingo limene ndoti singanene kuti tili nalo. Koma pakakhala kuti pali nkhani zoti zikuchitika zimatengera nthambi zosiyanasiyana kuphatikiza umuntu ngakhale kunyuma kwa malamulo mwina kupanga propose mwina alonso sapanga propose anthu ndikumvana anthu limodzi ndipo tikatero pamene njira imatha kuoneka kuti pa nkhani tipangepo bwanji. Koma zikuoneka kuti kumbuyoku anthu anadandaula kale zokhuzana ndi mphamvu zimene ofesi imene ya DPP ili nazo kunena kuti nzochuluka komanso mpofunika kuyika njira zina to guard the interest of Malawians. Pamene popo inu mukuona ngati kuti mmene anthu akhala kuyankhuliramu sizokwanira. What will make it enough kuti ofesi imene inene kuti tichitepo kanthu kapena si kwa ofesi ya DPP ni maofesi ena amene anena kuti pushing the agenda kuti pachitike kanthu? Kuyankhula ndi kophweka kanene uliso muna perception ya anthu khala nayo ndi kophweka kukhala nayo. Koma si nthawi zonse imene nganeno anthu akadandaula kuti apasipali bwino ndero zimakhala zoona. Ayi awakhala kuti anthu okuganiza kuti zili choncho koma kuti bwinobwino amene ali malamulo matha kuona kuti ndiolali bwinobwino chimene chingafunike ndikukhala transparent kwagwisa ntchito moyenera. Mwina tikambepo za Legal Affairs Committee, office imeneyi ya Director of Public Prosecutions ikupita ikulamulidwa ndithu mu kayendesedwe ka dziko lino constitution yathu kuti akathesa milandu within 10 days apite ku committee imeneyi ya Parliament ya Legal Affairs Committee. Kodi akapita kumene kuja ndikuwauza kunena kuti zifukwa zanu nzonsamveka, what does it say? Amayenera kuti mlanduwo authesebe kapena aupange reinstate on recommendation and guidance ya committee imeneyi ya Legal Affairs Committee? Awene awunikire ma recommendations amene apasidwa. Chifukwa choti imunga zechoti Legal Affairs Committee ndi committee yoti matokhala ma lawyers nthawi zabiso amene amatsogolera amatokhala kuti ndi lawyer ndiye akamapeka ma recommendations zili kwa DPP kuti awunikirenso zimene awuzidwazo kuti kodi izi zikumveka kapena AI. Chabwino ndipite kwa Akondowe ndikhulupirira kuti mukutimva pa line.
ndikukumvani ndithu. Inuyo khulupira kuti munaliko ndipo mukumbukira bwino za mlanduja munawutulusa pano. I think anali chimuna wanangu amene anakamba za nkhani ya Director of Public Prosecution nthawi imeneyo akayuni akuoneka kuti akukana ndi wamkulu anthawi imeneyo ya bungwe lothandizana ndi ziphuphu ndi katangale Anti-Corruption Bureau Martha Chizuma. Nkhani zake zinalinso za anthu ogwira ntchito mboma koma oneka kuti ndakuluakulu. Panali amsukwa amenenso zimamveka kuti panali ngati chibale ndi ofesi imeneyi ya Director of Public Prosecution. Nkhani inavutirapo. Tinaonanso nkhani imeneyi ya malemu Saulos Chilima imenenso inaoneka kuti ACB mapeto ake anangovomera kuti poti kwatero. Inuyo mukuona kuti going forward in our fight against corruption mdziko muno, if we are serious, government ipange zotani komanso sandi chabe government komanso ma stakeholders ena apange motani kuti zingodalira government kapena ifeyo tindi udindo otani kuti ma issues amene wawa nkhawa zathu zimenezi zithesedwe. Zikomo kwambiri. Oyamba tinene kuti ifeyo ngati ma stakeholders tinadizokambirana ndi Legal Affairs Committee kumene tinakaunikira nkhani imeneyi, kumene kunabweranso anzathu Malawi Law Society, kumene tinaperekanso zisankho za mmene ndondomeko zimenezi zimayendera mayiko ena. Liti limenelo? So, munali mu 2025 I think around February. Chabwino. Cholinga chinali chonena kuti pakhale kumvetsetsana pa nkhani yakawunikiridwe ka malamulo kumeneko kunabweranso anzathu aku Law Commission. So ndi nkhani imene ili yofunikira kwambiri kwa ifeyo. Kwakukulu tikunena kuti mwina tikhale ndi nthambi yapadera imene iziwunikira ma decisions woterewo akamachitika. Ngati apo ayi tiwonjezere mphamvu zina ku Legal Affairs Committee makamaka pa udindo umene angakhale nawo wosati kungomvetsera zifukwa ndi kupereka ma recommendations monga amene ndafotokozera poyambirira komanso mmene anamangali ayankhira. DPP amakhalabe ndi mphamvu kusatira ma recommendations kapenayi. Ndinene kuti choyamwisa kwambiri ndichonenanso kuti ngakhale majaji mabwalo a milandu alibe mphamvu yina iliyonse DPP akapanga chisankho chothetsa milandu. Mukayang'ana zimene Justice Kapindu adanena nthawi imene mlandu wa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima umathetsedwa, ananena ndithu kunena kuti mphamvu zonse zili mumanja mwa DPP, kutanthauza kuti ngakhale khoti litayang'ana kunena kuti zifukwa zimene zikuperekedwa ndi zosamveka, alibe gawo lalikulu kunena kuti yayi zimenezi sizingachitike. Ndiye mukayang'ana zonsezo zikupereka chithunzithunzi chonena kuti pali gapu yayikulu m'malamulo, chifukwa zichakutheka ndithu kuti DPP ali ndi zifukwa zomveka kuthetsa mulandu, koma chifukwa chonena kuti ma safeguards palibe or patakhala zifukwa zomveka zionekabe kunena kuti milandu imangothetsedwa mwachisawawa. Ndiye tikadakonda kuti tiwunikire malamulo, tikhale ndi ma safeguards woyenerera kuti mphamvu zimenezi zikamagwiritsidwa ntchito zigwiritsidwe ntchito moyenerera, chifukwa amene akupindula mukabwerera mwina zaka 20 mbuyomu muona kuti amene akupindula kwambiri ndi andale amene ali ndi mayina, amene ali ndi ndalama. Simukumamva kunena kuti wina wake amene ali wosauka wapindula ndi mphamvu zimenezi. So ndi chifukwa chake pali nkhawa yayikulu, chifukwa tikukambirana milandu imene ikukhuza mwina ma billions amene mwina akanathandizira kuti ma services mdziko muno apite pasogolo. Chabwino, ayi thokoze. Tipite sono kwa akayatsa what's the way forward? Inuyo mukuona ngati kuti titani ngati dziko going forward pamene tikumalizanso nkhani imeneyi lero? I think akayatsa sakumveka kumeneko. Wanangwa Chafulumira, iwe ukuomba kota motani pa nkhani imeneyi, ukuona ngati kuti what's the way forward? Yeah, nkhani imeneyi kuti mwina kutsogolo kuti dzaone kusintha
chifukwa pakali pano zodandaulitsa ndi zilipo kuti pali zokayikitsa amene a DPP amathetsera milandu makamaka poyang'ana kuti amene amapindula kwambiri imene anenera Kondowe ndi anthu odziwika amayina komanso andale komanso kawirikawiri kumalawi muno tikamakhala tikumaona kuti chambokhala chizolowezi kuti anthu amene ali mboma sachimwa amene amachimwa ndi amene sali mboma ndi pamenepo ndi pamene pakuonetseratu ndi apena pake zinthu sizikuyenda bwino. So kupita kutsogolo poyamba amalawi titengepo gawo pofuna kuyendetsa dziko lathuli chimene ndikutanthauza ndi chakuti mphamvu za olamulira zili m'manja mwa amalawi ndi zinthu ngati zikamachitika pali mwayi umene amapereka kuti ngati mukuona kuti inuyo muli ndi umboni wina wapadera kumulandu umene mukuona kuti authetsa mukhoza kupita ndithu ndi mulandu ndi umboni watsopano kumwenanso kafuna kuti mulandu uyambireso kungoti vuto la pamenepo ndimene lanenedwa kale kuti zikatengeranso a DPP omwe adza kuti aone kuti ali nkufuna kuti mulandu atani auyambireso. China ndi chimene tikunena kuti lamulo lothetsa mulanduli mphamvu ya DPP ikuyenera kuunikiridwa mwapadera. Mkulu ameneyo ali ndi mphamvu zimene zikuoneka kuti ndi kwakukulu kwambiri kuzigwiritsa ntchito molakwika tikatengeranso ndi mmene amapezekera pampando fa munthu amayita kusankhidwa. Ndiye kawirikawiri tizikumbukira ndithu pachichewa amanena kuti munthu sungalume chala chimene chikukudyetsa phala nawo umakhala ngati akusankha sono kuti anthu amene mwina wazungulirawo tikayang'ana mwina nthawi ngati ino itanena kale kuti milandu yachitika mu zaka zambiri mu ulamuliro osiyanasiyana koma tingotengera apapa mukhoza ona kuti enawo ndi ngati milandu ya pompano Chisale ndi anduna Amatemba anali munthu wankulu kwambiri komanso Amathanga ndi anduna Amathanga enawo abambo ali ku Reserve Bank nawo anthu amene anthu akuluakulu amene mwina ngati president wapatsa chikhulupiriro kuti ayendetse nawo dziko nkovuta kuti DPP udzazipitire chifukwa chimene chikudabwitsa ndiyoti pali milandu inatu imene imathetsedwa ndiyoti inapita ku khoti inakalowa ndi mutaperekano maumboni oyambirira adza ajaji ananena kuti munthu ali ndi mulandu oti ayankhe imene amati case to answer ndeno pomabwera kumbuyo kumati ayi tapeza kuti tilibe umboni. Koma don't you think kuti kuli mbali ina imene tithatha kuyiwunikiranso kunena kuti ndiyothandiza chifukwa munthu tingoyerekeza ngati Achisale amene ali anduna Mathanga amene ali deputy governor ku Reserve Bank ntchito zawo sikuti angamagwire masuka atamakhala zonena kuti siku limodzi pa wiki akupita kukachita report belo kapena basi lawyer wawo kuti nkhani chata kuti mawa mukapezeke ku court yakuti mwina kapena tinene kuti zimene zitokhalanso kuti zimagwirisidwa ntchito kusokoneza concentration ya asogoleri ndiye mwina mpomveka kuna kuti munthu imene akuchita serve milandu izikhala ngati yayimisidwa. Zikhozo zoonadi mwina kuyankha funso limeneyo pali njira ziwiri. Njira yoyamba ndiyoti tionetsetse kuti imene anayankhulira kumbuyo manzanga kuti bwanji anthu amene akuoneka kuti ali ndi milandu chifukwa milandu idi monga mmene ndizotheka kuti mwina ena inangoyambika chifukwa cha zandale mwina ndoti ndi osalakwa chifukwa ikamathetsedwa milanduyi ananinanso amayang'ana umboni amati evidential test kuti kodi umboniwo uzakhala okwanira kuti munthu tikhozo zamupaka kupeza kuti mulandu utauwina komanso pali zifukwa zina zimene amayang'ana mapuliso imene amati public interest test kuti kodi mulandu mukauona saizi yake ndiyoti anthu ali nawo chidwi ndiye mukhoza kuona milandu imene tatchulayi mabiliyoni amene akutchulidwa zodziwikiratu kuti anthu ali nawo ndi chidwi si mulandu woti munganene kuti uwu ndi wochepa wa 4.8 billion 5 billion 16 billion ni mulandu ikuluikulu komanso timayang'ana mune akapena munthu akudwala kuti umapita naye ku khoti zikhala ngati kumulakwira ndi zina so poyamba tione kuti kodi ngati zili kuoneka kuti munthu ali ndi mulandu mwina njira yoyamba inali yoti asasankhidwe kaye mpaka azapezeke kuti watsukidwa ndi khoti koma ngati wasankhidwa kaye
kale kuti koma khoti akumachedwa awa ndikuti simukumpheraso ufulu Malawi kuti atha kuchita save the country mwina mpaka zaka 5 zonsezi kumalizika. So nkhani yake ndiyoti ma institution athalengi ndokolana mavuto atonda ambiri fa zikanakhala kuti milandu imayenda ndi mwachangu fa mwinaso kudikirako akuona kuti ananga mwina khoti so mulandu wochedwa kwambiri. Koma chachikulu ndi nkhani yoyang'ana malamulo kuti pakhalebe ndithu malamulo amene azionetsa kuti mulandu umene wathetsedwawo aliyense azikhutira kuti mulandu umenera kutani kuthetsedwa panalibe umboni okwanira yayi munthu uyu mwina madwala zoti muzipita naye khoti olo amayang'ananso kuti mwina munthu uyu mukuti muzimuzenga mulandu mukumphera ufulu wapadera kapena mulandu wake wonso mukuona kuti olo titapitiza kuuzenga mwinatu izangothera kuti inuyo suspended sentence kapena kafaini kakang'ono kwambiri ziwezozo zifuka zina zimapereka kuti bwanji tingothetsa komano kungothetsa pamene anthu ambiri sakumvetsetsa komanso tikayang'ana kutsogolo kumene amapitako kuti kodi mlandu ubwerere kapena zimaoneka ngati kuti akupitako kumene mwina chiganizocho chizabweranso kwa iye ndi amene azapangiso chiganizo kuti ndikawuyambiranso kapena ayi pamenepa pakuonekabe kuti pakola pakufunikabe tiunikirepo bwino makamaka anzathu akatswiri za malamulo. Munafotokoza bwino kuti nkuluyi ali ndi mphamvu zochuluka kwambiri office imene ya Director of Public Prosecution. Pano tipereke mwayi kwa Namangale kuti nawonso ayankhule mawu awo omaliza. Frank Namangale. Kwambiri mawu omaliza ndokuti ife ngati ku Ministry of Justice and Constitutional Affairs tiyesesa kutsatira chimene lamulo likunena. Ndipo ni chikubiro changa choti ngakhale a Director of Public Prosecutions akamagwira ntchito zimene zizi amazigwirisa moyenera mokuti asaphwanye lamulo. Ndipo ndi khumbo lathu akuti tiyesese kuti pamene tikugwira ntchito zathu tigwire moti malo aliyense akhutire kuti ntchito zizi kugwidwa motsata lamulo. Komanso kungopempha ku mtundu wa Malawi kuti ngati pena pakakuona kuti pamake mphamvuzi kapena ndizochuluka kapena malamulo sali bwino ali ndi udindo woti ndithu aziwatuma aphungu awo kuti akapata kunyama malamulo kucha katika umeneko mukapange izi Ingelezi mati lobbying chimene chiso ndicholinso ngakhalenso nthambi zoti mabungwe oti siaboma ngati akayiyasa akondowe zazi zawo asatope pamene kuna pena paipa kupelewera azimangabe lobe parliament ija Legal Affairs Committee ndiyena ofunikira kuti mwina ndiyena apatisise motere after some time ndizoti zotheka kukonza pamene sipali bwino koma as the things are now ndizokuti ife ngati Ministry of Justice komanso a DPP tiyesesa kugwira ntchito yathu motsata lamulo chimene chikunena lamulo kuti aliyense athe kukhutidwa kuti kodi tikupanga zotani. Zomwe kwambiri Frank Namangale tithokoze kuti munabwera ambiri nkhani ngati zimene zamathawa asafuna kuti aonekerepo koma inu tikuyamikireni mwapatalira kuti mtinali modzi mpulogalamu iyi. Ndiye ndikaona nthawi yanganso nthawi kukhala ngati kuti yapita ndithu 1 minute. Benedicto Kondowe mawu anu omaliza way forward titani ngati dziko. Mawu anga omaliza ndionena kuti tonse tikugwirizana kunena kuti lamulo limeneli likuyenera likunikiridwe chifukwa inde patha kukhala milandu ina imene imayambisidwa mwandale koma sitikukhulupirira kuti milandu yonse imakhala mgawo limeneli. Ndiye kupita chisogolo tikadakonda kuti pamene DPP ali ndi mphamvu zimenezi pakhale ma safeguards woyenerera kuti zisankho zimene akupanga zikhale zoyenerera wosati kugwisa ntchito mphamvu mosayenerera. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri malo mwa nzanga wanangwa chafulumira amene alisali mkonzi wa programu ya kulinji lolemba ndi chisomo khanso amene anali pamakina komanso a Frank Namangale ku Ministry of Justice, a Benedicto Kondowe nda Michael Kayasa ntolankhani wathu mphatso na mang'ombe kumponera dowa ndikuti mwakuma nonse Malawi tikhalere limodzi mawa lachiwiri zinalanganira bayana chunga ndapita. Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kulinji
nanga kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga solola ledesi yaonija chirukuko chuyenda bwanji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakata ziredio kukulijani kulinji ndikudalira inu kulinji